Hello, sir. Oh, arjulonglo. Kardom, sir. Kardom, kardom. Nangli hem si do ke di? Hem si do. Nangli thang asai ta chingkhan re ave pute neli ethe lam nang-arjulang sir, nangli Karbi arat aphan paklar tha neli channel asatai along pen. Oh, chok, chok ne pachiniji ho. La kedamtang Angtong Engti atum a-group bate ongdung atum ta pulo sir, J I Kathar aphan politics klem thekthe lapen politics keklem thekthe pensi chepajutlo pu aputhak nangli ahin pen Karbi arat pen la neli channel along kopi alam si nangli piji lapen than pachiniji la nangli putha he. Oh, neli pachini abang ke lahenlo. 1951 non mo nangli nang-arjulo J I Kathar ke politics thekthe, politics chepajutkoklo. To, meta to labang e to. Thekthe pulo. Isi alam abang ke thekthe pulo tangte alangliphan isi pudamlo J I Kathar ke politics thekthe, monit charplung are politics kethek abang kali pusi pulo. Di, alangliphan pu-etlo. Lasonlo. De, to 1951 pen non 2026 an ke politics kethek atum si council nangcharilo. Ahoklo, ahoklo. De. Kalang, kalang. Politics kethek pulo tangte election kehai lo he di. Alangtum election abang chepahaidetlo, politics thek pulo he. Oh, chipu ke he. Kalang, itum kalang. Politics thek se lo lasi itum election pahaibomlo ke pulo ke di. Kalang, sir. Ante 1951 pen non an. De. Ya, chari-etlo, 51 an politics thek atum si council charilo. Kalang, sita kalang. Autonomous state abang ke van thekthedetlo. Lalo, lalo. Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen. Council a-voter list. Non-tribal atum aphan ingthan thekthedetlo. Kalang. PGR, VGR ta eviction thekthedetlo. Ante lake politics kethek atum si council charilo ke ante di. Kalanglo, ahoklo. Politics thekser pulote, politics thekser pulo tangte council voter list ta non-tribal atum aphan ingthanpet nangpo. Trading license ta ingthan-et nangpo. Kalanglo, sir. Kalang. PGR, VGR ta eviction thai nangpo. Kalang. Council asakuri ta tribal atum Karbi atum aphansi pithai nangpo. Oh, pi-et nangpo. Contract anta pithai nangpo, lasi politics thek tui gente. Kalanglo, lasi politics thek pupo. Kalanglo. Sita pini anta politics thekpo atum pini anta labangso asai abang klem thekthe do. Sita isi alam abang ke pudam sinang J I Kathar aphan politics thekthe pulo. Sita J I Kathar ke election haihe pin ta Akhil Gogoi aphan ta lam paningjeserlo. Ahoklo, ahoklo, sir. Ar assembly along. Kalang, kalang. Rahul Gandhi aphan ta ko dak pilo pupo Bokajan along paningje kangserlo, autonomous state nangpiji, netum aphan nangpahailo pulo tangte. Sita pini politics kethek atum 1951 pen non 2026 atum. Nangkachari tang EM, EM, MLA politics kethek atumlo. Kalang. Pu kachipu atum. Pini arni ta Narendra Modi aphan ta autonomous state alam paningje kang thekthe. Kalang. Autonomous state nangpipo pu alam ta paningje kang thekthe. Ning thekthe. Amit Shah ke nang ta autonomous state alam paningje kang thekthe. Thekthe. Di? Kalang. Assembly along ta autonomous state alam paningje thekthedet ke ante. Kalang. Jongsi politics thek pulo tangte autonomous state pachundetnoi, halasi politics kethek puji. Ahoklo, sir. Oh. PGR, VGR, eviction klemdet thek nangji, halasi politics kethek puji. Kalang. Kalang. Non-tribal atum aphan land patta ingthan loroi, lasi politics kethek puji. Kalang. Nang rong asor aphan election chepahaide le politics kethek kali. Kali, kali. Rong asor kilu kelom pen tangka maha baidam pen nang chepahaidetlo. La choklo. Sita nang pini arni nang assembly along punoi parliament along nangli MP, MLA aphan nang hala parliament along pulo tangte MP atum aphan nang bai unlo ma? Bai un-elang non puta. Bai un-edet. Kalang. Assembly along ta nang bai un-e. Bai un-elang. Ante nang politics kethek kalidetlo. Kalanglo, kalang. Nang rong arat aphan chongthui dam pensi nang election kehai ke lake politics kethek pu chipuri lake. Kali, ako kali. Chipu ta un-e lake. Oh, chipu un-e kalang, ahok. Lasi rat aphan than nangji pulo tangte ahok alam than nangji. Kalang. Politics pu ke lake rong kejui ahormu kali pu hodai ta lahelo itum sar J I Kathar puverlo. Hala nangli mo pen kejongdun an akam abang theklap unlap lapen peplenglap si politics kethek puji pulo he. Kalanglo. Lasi politics kethek pulo tangte rat atum aphan akesung pen kepajok henlo politics kethek puji. Ahok. Non Karbi Anglong rat akesung pilo autonomous state. Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen. Law selam nangji pu ke court pen order vantanlo. Kalanglo lake, ahoklo. Ta chiklo jon throk angbong selam thekthedet pulo tangte lake politics kethek putong rat atum pupo ma ante laphan. Lake hok un. Lason abangphu aphan politics kethek putong pupo ma. Itum lake pu-un-elo. Pu-un-e lake hoklo. Seta pini arni ilitum politics thekthe J I Kathar ke, J.I. Kathar ke politics chepajutkoklo, chepajutkok ke politics kethek atum. Pini arni anta autonomous state ta van thekthe. Van thekthe. PGR, VGR ta eviction klem thekthe. Klem un-e. Lapen Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council aron selamsi non-tribal atum aphan voter list selam nangji pu. Labang non-tribal aphan voter list ingthan nangji pu. Pini arni ta politics kethek atum klem thekthedetlo. Klem thekthe ahoklo. Karbi customary law ta pini selam thekthedetlo. Thekthedetlo kalanglo. Politics ketheklo tangte netum ke panchayat nangne pusi pu-ik ente. Kalang, kalang, ahoklo. Seta pini panchayat si vanrong ponlo. Rong asar aphan. Rong asar aphan pini hur pachodut ta politics kethek atum le kethan kali. Kali. Politics thekthe pin abangsi pini rong asar asong damhang nangtheklo. Kalanglo, kalang. Kra punoi, kara punoi. Politics kethek atum le kethan kali pini. Politics thekthe pin abangsi pini kethan. Kalang, di? Kalang ahok sar ke. Rat atum pilo pini labangso la munthi lo ma. Munthi abang avedet pulo. Pini ta munthi abang ave. J.I. Kathar aphan pilo kekoi abang ke J.I. Kathar politics thekthe lake amonit aphan charplung rep pu. Adi hala amonit aphan charplung plepin. Alamsi pini keklanglo kente. Kalang, kalang. Amonit aphan charplung plepin atum pini politics kethek atum saidelo kente. Kalang, kalang. Lasi ove kimi atum sitame charli nangji politics kethek pulo tangte assembly, parliament, council along ta politics klem thek nangji. Kalang, ahoklo. La longthom along politics klem thekthe pulo tangte dangjiman le election hai seta halaso politics kethek ke ale avedetji lake. Avelo. Ne kipu-ik dam abang ke. Kalang. Rat aphan ne pachini abang ke lahenlo. Kalanglo. Lasi rat aphan than tame, rat aphan pachini kangtung ke lahai henlo. Oi. Lasi non kevangji. Pulo J.I. Kathar ason son kethek ke dopiklang pulo. Te penap penap dik J.I. Kathar asonthot ACS, APSC exam tokrum tha. Lalo, lalo. IAS kosonsi nangkeman ma. Pen pini J.I. Kathar sar aphan pulo brainless pusi pulo penang an, ove kimi atum ke. Oh, jonglo, kalanglo. Jonglo, brainless, childless labang ke pusi pulo, half brainless pusi pulo. Lapu-an ta pulo, kalang. Te half brainless kalipin atum pini APSC exam tokrum tha he. Tok thekthedetji ke. Doctor, engineer tok, exam tokrum tha, NEET exam tokrum tha. IIT exam tokdun tha. Tokdun tha lalo, ahoklo. UPSC exam tokdun tha. Brain kedo atum he. Tokdun tha. Lasi rat aphan J.I. Kathar punai pu abang ke lake neli abang ke chetondun thekthe lapen kroidun thek ingtungte lason abangphu aphan ke. Ake lason abangphu ke apai apo atum than pari nang pari chet na hela. Ahoklo sir, ahoklo. Lahenlo ne pu abang ke. Non pini karji dolang ma? Oh, la non abang ke la anchot po sir mo ako akaprek angkung abang ako nangliphan arjupon thupo he. Oh, chok, chok. La sir aphan, politics thekthe. Thekthe lapen methang politics ke amahang pathep kita chepajutdunlo lapen party kachesor keklem thek a politics ke ale ave pusi penang kejong do he. Lasi lapuson aputhaksi nangli, neli chatai along pen nangkarjupon ke rat aphan. Chokpo mate la paklar rat abang ke. Oi, choklo, choklo, la ingdeng si tang choklo lasi. Chorolo sir nangli pen kachingki alam ke la kadokave klardak alam rat aphan kepachini pon neli chatai along pidet ta chokji bo. Chok pidet na. Tangte chorolo ilitum kachingki alam lale ri chek nangde sir ho. Oi to, kardom. Kardom.